His time, in His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day as you. Sina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireninso abale anga mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachinayi pa 28 Julayi chaka cha 2022. Ndipo mawu athu alero, mawu athu yamba akuchokera mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya mutu wa 18 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Blessings Tioka, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi mthenga wabwino monga adalembera Mateyu mutu wa 13 kuyambira ndime ya 47 kuzalekeza ndime ya 53. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Damian Abraham, a chipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale mwa Ambuye tikhalire limodzi kuti Mulungu atiyankhule. Mawu a m'buku loyera. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya 18 ndime ya 1 kulekeza 6. Chauta adauza Yeremiya kuti, nyamuka upite ku nyumba ya munthu woumba mbiya, kumeneko ukamva mawu anga. Motero ndidatsikira ku nyumba ya woumba mbiya, ndipo ndidampeza akuumba mbiya pa mkombero. Chiwiya chimene ankaumbacho chitakhala chopotoka pomalinga ndi kaumbidwe kake kolakwika. Iye uja ankaumbanso chiwiya china ndi dothi lomwelo, monga ankafunira mwini wakeyo. Tsono Chauta adafunsa kuti, inu Aisraeli, kodi ine sindingathe kuchita nanu monga amachitira woumba mbiya? Zedi, inuyo muli m'manja mwangamu monga momwe umakhalira mtapo m'manja mwa woumba mbiya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mateyu mutu wa 13 kuyambira ndime ya 47 kuzalekeza ya 53. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ufumu wakumwamba ulinso ngati khoka limene anthu amaliponya mu nyanja, ndipo limagwira nsomba za mitundu yonse. Likazaza, anthu amalikokera ku mtunda, sono amakhala pansi. Nsomba zabwino nkumazika m'madengu, zachabe kumangozitaya. Zizaterenso pakutha kwa dziko lino lapansi. Anjelo azabwera nazachosa anthu ochimwa pakati pa anthu olungama, nkumakawaponya mu ng'anjo ya moto. Kumeneko azalira ndi kukukuta mano. Yesu adawafunsa anthu aja kuti, mwazimvesa zonsezi kodi? Iwo adati, inde.
Apo iye adawawuza kuti n'chifukwa chaketu mphunzitsi aliyense wa malamulo amene adaphunzira za ufumu wakumwamba ali ngati mwini banja amene amatulutsa zinthu zatsopano ndi zinthu zakale m'nkhokwe ya chuma chake. Yesu atatsiriza kunena mafanizowa adachoka kumeneko. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale wokondeka mwa Ambuye, phunziro lalikulu limene lero tikulipeza mawu athu yamba amene tawamva aja, mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya ndi lakuti Mulungu ndi amene ali mulengi wa zonse. Mulungu ali ngati munthu wowumba mbiya ndi Mulungu amene adatiwumba ife. Choncho pa moyo wathu wa siku ndi siku tiyenera kumazindikira kuti mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse ndi Mulungu, zimenenso timazimva mu katekisimu wathu wa Katolika kuti mwini wa zinthu zonse ndiye Mulungu, ndipo Mulungu ndi mulengi wa ife tonse. Choncho pozindikira kuti Mulungu ndiye mulengi wa ife tonse, kusonyeza kuti pa moyo wathu tiyenera kumalola kuti Mulungu azilamulira moyo wathu wa siku ndi siku. Pamene zinthu sizikuyenda bwino pa moyo wathu, tizipita kwa Mulungu yemweyo amene iye adatiwumba ife. Zinthu zasokonekera pa moyo wathu, tizithawira kwa Mulungu, chifukwa ni Mulungu amene amaziwa ife mene tilili. Ndipo Mulungu ndi amene amaziwa cholinga chimene ife anatilengera ife pa dziko lino lapansi. Choncho ngakhale pamene tikupanga mapulani athu pansi pano, tiyenera kumazikiza zonse manja mwa Mulungu. Chifukwa chake Mulungu lero mu uthenga wathu wabwino wa lero chauta kumuwuza Yeremiya, nyamuka upite ku nyumba ya munthu wowumba mbiya, kumeneko ukamva mawu anga. Ndipo akunenesa kuti chiwiya chimene akuwumbacho chitakhala chopotoka kumalinga ndi kuwumbidwa kwake kulakwika, iye uja akawumbanso chiwiya china ndi dothi lomwelo, monga nkafunira mwini wakeyo. Nthawi zambiri pa moyo wathu, mwina pamene tili pa mavuto, timaganiza kuti mavutowo tiwathesa tokha, kapena mwina anzathu atithesera mavutowo, kuyiwala amene adatiwumba ife, kumiyiwala Mulungu amene adatilenga ife. Choncho ife tizizindikira nthawi zonse kuti ndi ife chiwiya amene Mulungu watiwumba ife. Choncho ngati mwina ndaona kuti zinthu sizikuyenda bwino, mayendedwe anga sali abwino, tizimpempha Mulunguyo kuti akonzenso mayendedwe athu, makhalidwe athu a siku ndi siku. Tiyeni nthawi zonse tizilola Mulungu kuti azilamulira moyo wathu. Kodi ife pamene tikukhala pansi pano, kodi ndani amene akulamulira moyo wathu? Nthawi zambiri timafuna kugwiritsa ntchito mphamvu zathu zokha, nzeru zathu zokha, kuti mwina tikonze makhalidwe athu, kuti mwina tithese mavuto athu a siku ndi siku. Koma lero tizindikire kuti ndi Mulungu amene adatilenga, Mulungu ndiye mulengi wathu. Tizipita kwa Mulungu nthawi zonse pamene tili kukumana ndi zovuta pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndipo leronso mu uthenga wathu wabwino wa lero, Ambuye Yesu akupitirizanso kutiphunzitsa ife kudzera m'mafanizo. Ndipo lero mu uthenga wathu wabwino tamva kuti ufumu wakumwamba ulinso ngati khoka limene anthu amaliponya m'nyanja, ndipo limagwira nsomba za mitundu yonse. Ndipo akuti likazaza, anthu amalikokera ku mtunda, tsono anthu amakhala pansi. Ndipo nsomba zabwino nkumaziyika m'madengu, zachabe nkumangozitaya. Ndipo akunena momveka bwino kuti zidzateronso pakutha kwa dziko lino lapansi. Anjelo azabwera nazachotsa anthu ochimwa pakati pa anthu olungama, nkumakawaponya mu ng'anjo ya moto. Ndipo akuti kumeneko azidzalira ndi kukukuta mano, kusonyeza kuti pamene tili pansi pano tili pa ulendo. Ndipo pamene tili pa ulendo cholinga chathu ndikufuna kukapeza chipulumutso, ndikufuna kukakumana ndi Mulungu. Choncho pamene tili pansi pano, Mulungu adatilenga ndipo Mulungu adatipasa ufulu. Koma chimene Mulungu akufuna nchakuti tiyenera kumakhala ndi makhalidwe abwino kuti ife tikapeze chipulumutso.
kawirikawiri tiyenera kuyang'ana moyo wathu, kodi pamene ndili pansi pano zintchito zanga ndi zotani? Kodi zintchito zanga zikandithandiza ine kuti ndikapeze chipulumutso? Kodi ine ndine nsomba yotani? Ndine nsomba yabwino kapena ndine nsomba yoyipa imene iti ikaponyedwe ku ng'anjo ya moto? Mulungu tonsefe akutiyitana, ndipo ndi cholinga cha Mulungu kuti tonsefe tikalowe mu ufumu wake. Koma tiyenera kuzindikira kuti Mulungu sakayang'ana maonekedwe athu, ayi, sakayang'anira kuti ndikuoneka bwanji, koma Mulungu akayang'anira zintchito zathu. Choncho chofunika kwambiri ndikukhala anthu okonzeka. Kodi ndikhala bwanji munthu okonzeka? Ndikhala munthu okonzeka ngati ndikhala ndi moyo wokomera Mulungu nthawi zonse, ngati ndikhala munthu umachita zinthu zabwino pamene ndili pansi pano, ngati ndikhala munthu umachitira anzanga zinthu zabwino, ndi kukhala okonzeka. Komanso kukhala munthu wodalira Mulungu, munthu okonda kupemphera nthawi zonse, komanso munthu oti umazindikira kufoka kwanga ndi kukonza zolakwa zangazo, ndi kukhala munthu okonzeka. Funso ndi lomweli, kodi ine ndikaziyang'ana mu mtima mwanga, mayankhulidwe anga, zochita zanga, kodi ndine nsomba yotani? Ndine nsomba yabwino kapena ndine nsomba yoyipa? Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time.